Masjid Raya Balai Baru siap berbuka. Ayah Nia sempat mampir sholat maghrib dan tarawih di Masjid Raya Balai Baru. Lah, kecek dia bilang dia apa, mah? Bantuak Pak Asril tu kan aja. Ya. Kan, ya, aja. Itulah ragu nah. Aku Redwin langsung sudah nampak dia agak sembah kali. Kecek wak ado Win ko bawa tadi ko? Ya, ni tu Win lah. Itunyo panjang tu lah, ko. Ya. Iko sen pa sabagai. Ko dah ambiak profil apak, setiap lu apa ya, video apak jo Pak Win. Ya, ya, ambiak, ambiak, ambiak lah video setek, kan? Ya. Ya. Ya, oke. Ayo, jadi dari Allah Subhanahu Wa Taala tu mampatamuan kami. Batamu kami di apo ko, di Balai Baru ko, di Masajik Balai Baru. Balai Baru, Masjid Raya Balai Baru. Masjid Raya Balai Baru. Iya. Nan awak lah lamo ingin nak batamu jo apak, karano di HP lah talalu banyak bana. Iya, jadi kini dipertemuan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dipertemukan. Lantaran urang mukmin kan basaudaro. Jadi, dak saudaro awak mah ditamuan di Allah Subhanahu Wa Taala di Masajik. Karano lah lamo ingin dak basobok, ingin basobok bana. Tu. Kok lah dari nol berkembang sampai kini, wak amat cita di ko. Itulah ditamuan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kami. Oh. Iyalah. Jadi, selamat. Lah. Iya. Nak ka lapau lu, Pak? Ngopi gak lu? Ya. Ko dakek rumah ya, Pak? Ma-YouTube kan itu satu. Ya. Awak lah lamo ya, kan, cari Pak mah ya. Jadi, nan apak ko, kan, bersemayam di rumah Depi kini taruih. Depi mah ko? Aduh, Epi, urusan jo Epi. Urusan jo Epi Piunang. Oh, Epi Piunang. Oh. Jadi, iya, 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 iya. Dipantau Pak ke situ, Pak. Sinan Pak menginap ya? Iya. Iyalah. Ada keperluan. Beko siap, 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 aku pergi. Ya, singgah lah ko, Pak. Ya, insya Allah lah, ko siap, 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 ya. Iya, Pak. Ya, ko hilang, ibu tu. Ko kadesian, ko jian. Iya. Lah, mari, Pak, ya, Bu, iyalah. Ya. Iya, Pak. Assalamualaikum. Salam. Salam.